الله أكبر ولله الله أكبر. هذا اليوم يوم العيد، جعل الله العود والصعود إلى مرضاة الله المحبوب. الله أكبر الذي قد أجب فيه لعباده المؤمنين زكاة الفطر تزكية للنفس وتنمية لأعمالها المرغوب. الله أكبر الذي جعل يوم عيد الفطر ضيافة لعباده والسرور لهم بجهاد الأنفس وقت الصيام المغلوب. أحل الله لكم طعام وحرم عليكم فيه الصيام. الحمد لله الذي جعل قلوب المؤمنين والمؤمنات بهجة وسرورا باتباع النبي المرسل تبشيرا وتكبيرا وداعيا إلى الله سراجا وقمرا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله الذي جعل الجنة ضيافة الكبرى ولو الأمر بالتوبة صادقة باطنا وظاهرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الأمر لأمته عن التحافظ قبيحا وزورا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذي كانوا لبعضهم ظهيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di pagi nan cerah ini, di bawah terik sinar matahari dari ufuk timur pada hari pertama bulan Syawal ini, marilah kita selalu meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berusaha menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi seluruh larangan-larangannya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Setelah kita membakar dosa-dosa selama Ramadan penuh, kita berpuasa, beribadah malam, tadarus Al-Quran, sedekah, zakat, menyantuni anak yatim, sholat berjamaah, etikaf dan lain sebagainya. Tibalah saatnya kita sekarang meraih kemenangan besar, sebuah kemenangan berperang dengan hawa nafsu dan menghajarnya selama 1 bulan penuh. Tentu capaian ini semata karena anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak semua muslimin yang mampu berpuasa lalu mereka diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa menjalankan puasa. Tidak semua muslimin yang mampu zakat lalu mereka diberi taufik bisa menunaikan zakat. Begitu pula salat jamaah, sedekah dan lain sebagainya. Artinya bagi siapa saja yang bisa menjalankan ibadah itu hanya pemberian anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Atas dasar anugerah inilah di pagi ini kita layak bergembira menyambut Hari Raya Idul Fitri. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakan wahai Muhammad, dengan anugerah Allah dan rahmatnya, dengan itu maka bergembiralah. Hal itu lebih baik daripada apa saja yang telah mereka kumpulkan. Bergembira di sini tidak boleh diartikan dengan sembarangan. Lupa ekspresi kegembiraan itu harus tidak bertentangan dengan norma syariat. Kita tidak boleh mengungkapkan kegembiraan dengan pesta miras, bersalaman-salaman, bersentuhan dengan lawan jenis yang bukan mahram, rekreasi di tempat maksiat dan lain sebagainya. Namun kita harus mengisi dengan aneka macam kegiatan positif seperti mengumandangkan takbir, tahmid, tahlil dan silaturahmi, bermaaf-maafan dan lain sebagainya. Hadirin, jika kita kaji secara mendalam tentang rangkaian ayat Al-Quran yang mewajibkan puasa bulan Ramadan, sebagaimana yang telah kita laksanakan, setidaknya menurut Syekh Sulaiman bin Umar dalam kitab Al-Futihah Al-Ilahiyah menyebutkan ada 3 poin yang dapat kita ambil pelajaran, yaitu
walitukmil aidah walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Poin pertama yaitu kalimat walitukmilul aidah. Alhamdulillah, dengan taufik dan inayah Allah Subhanahu wa taala kita dapat menyelesaikannya dengan baik. Kita sudah berusaha sekuat tenaga. Adapun diterima atau tidak, mari kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Secara syariat kita telah berusaha menyelesaikan misi mulia ini dengan komplit. Poin kedua, walitukabbirullaha ala ma hadakum ay li amali dinikum. Potongan ayat ini Allah memerintahkan kita semua senantiasa menggembangkan takbir sesuai puasa Ramadan, dan hal ini telah kita laksanakan semalaman. Takbir di sini jangan hanya diartikan terkhusus pada orang yang mengikuti takbir keliling atau yang memakai loudspeaker di masjid-masjid surau-surau, namun siapa saja dan di mana saja. Perintah takbir di sini dilanjutkan dengan struktur kalimat berikutnya, ala ma hadakum, yang mempunyai arti ala ma hadakum li amali dinikum. Maksudnya karena Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepadamu terhadap tanda-tanda agamamu, yaitu agama Islam. Poin ketiga, wala'allakum tashkurun, merupakan syarat akhir diwajibkannya puasa sebagai bunga rantainya, yaitu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Menurut ulama ahli bahasa, di mana ada fi'il mudhari didahului kata la'alla, maka mempunyai tujuan lil ijab, berarti syukur kepada Allah Subhanahu wa taala hukumnya wajib, yang dalam hal ini kita laksanakan dengan membayar zakat fitrah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sebagai manifestasi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita perlu mengaplikasikannya dengan 3 rukun syukur sebagai berikut. Yang pertama, syukur bil janan, syukur dengan hati, merasa berterima kasih atas beragam nikmat besar yang telah kita terima dari Allah Subhanahu wa taala. Yang nomor 2, syukur bil lisan, syukur dengan lisan kita ungkapkan kegembiraan kita dengan mengucapkan hamdalah, takbir, tahmid, dan perkataan-perkataan baik yang lain sebagainya. Yang nomor 3, syukur bil arkan, syukur dengan anggota badan, kita tunaikan sholat Idul Fitri, kita buat ibadah badaniah yang lain, silaturahim, bersedekah, dan lain sebagainya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Setelah kita terbebas kembali fitrah pada hari yang fitri ini, kita masih berhenti pada hakullah, baru urusan kita pada Allah Subhanahu wa taala yang beres. Masih ada yang perlu kita perhatikan yang juga kita tidak kalah pentingnya, yaitu berkaitan dengan hakul adabi, hak kepada sesama. Kita sebagai makhluk sosial pasti tidak akan luput melakukan dosa kepada sesama, baik secara sengaja atau tak sengaja. Di hari raya ini, di momen penting di mana kita semua yang jauh-jauh berkumpul, marilah kita gunakan untuk momentum saling bermaaf-maafan dan saling silaturahim. Sehingga jika kesempatan ini kita gunakan dengan sebaik-baiknya, maka kita akan terbebas dalam sisi 2 arah. Arah vertikal kepada Allah Subhanahu wa taala dan hubungan horizontal kepada sesama manusia. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mari kita mengingat kembali jasa-jasa ibu bapak kita yang tak ternilai berapa banyaknya. Namun apa balasan kita? Balasan sebesar apapun tak akan mempunyai amal jasa-jasanya kepada kita. Jika mereka sudah tak lagi ada di dunia, mari kita doakan bersama. Jika mereka masih ada di dunia, di pagi ini, mari kita bersimpuh mencium tangan mereka, sungkem kepada mereka. Mari kita akui kekurangan kita di hadapannya, sehingga kita mendapatkan ridhonya. Dengan ridhonya, kita akan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Ridhollahi fi ridhol walidain, wahsutillahi fi suhtil walidain. Ridhonya Allah tergantung pada ridho kedua orang tua, dan bencinya Allah juga tergantung kepada bencinya kedua orang tua. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada akhirnya, marilah kita bersama-sama berdoa dan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan seluruh amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wa rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ولا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المراتب والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم نسألك علما نافعا وعملا متقبلا وولدا صالحا ورزقا حلالا طيبا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعل آخر كلامنا بقول لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين ولا ذكر الله أكبر